Mama pakai baju hitam, Bang. Jangan lama-lama, ayo kita berantem, Bang. Pengen lihat ini foto. Wah. Awas. Oh, Bang. Ya, iya bener Pak Guru. No. Salah lagi gue. Salah lagi gue. Ini gue menjawab, gue makan. Nah, iya karena menang kali ya, orang ribet. Tuh. Iya. Buset. Itu lengan udah kayak alu. Iya, iya benar. Pergi lagi. Lu mah ngat nganten romane gesit banget nyor. Asre orang ada. Ya elah. Tahu gue. Iya. Ya. Ya. Ayo lu. Lagi pukulin lagi. Iya. Iya. Begini, begini. Ya, aku udah menang. Aku udah, malu-maluin lu menang mah. Ya, tuh kan. Ya, udah. Ya udah, mana gede banget aku Bang, udah Bang. Udah, Bang, udah. Oh, udah. Eh, jangan tenang-tenang bae lu. Itu temen lu lagi kayak gitu. Jangan tenang-tenang bae, bantuin, jangan tenang-tenang bae. Tuh. Ya udah, jangan tenang-tenang bae. Udah mati lah, teman. Ya udah. Ini bocah tenang-tenang ini nungguin saya mati dulu baru tenang kali ya. Ya, boleh. Ayo. Ya. Ya, udah. Oh, aduh. Oh. Bang, malu-maluin bae Bang ah. No, lah, lu sama bae lu kayak gua lu. Udah habisin, tolongin gua. Balas dendam. Kayak pemain sinetron. Lu Marin. Lu beneran, eta guru galak banget. Ya. Itu orang mahal. Ya. Ya. Buset dah. Ini gua lu gede. Itu bocah. Itu awak udah kayak buset. Ya. Gua kata dia apa? Ya. Pengkor lah. Ya. Gara-gara lu pengkor lah orang. Ya. Ya, salah lu, salah. Udah Bang, jawara lu pada kalah Bang lo. Udah Bang. Iya. Saya nggak kalah nih Bang, jawara saya Bang udah pada melehoy semua. Dari tadi. Saya cuma bisa bilang Bang, buah mangga bukan sebarang mangga Bang. Buahnya satu, tolong petikin. Saya bangga Bang, bukan sebarang bangga Bang. Anak-anak yang wisuda Bang yang saya harap-harapin. Nah, iya. Ahlan wa sahlan buat para wisudawan. Silakan masuk.